Սիրելի ժողովուրդ, Յիսուս Քրիստոսի հրաշափառ Յարութեան տօնի Սուրբ Զատկի ճրագալոյց է, եւ ես արդէն իսկ հաստատուած աւանդոյթի համաձայն ցանկանում եմ բոլորիդ Սուրբ Զատիկը շնորհաւորել Սաղմոսով։ Սաղմոս համար 5, աղօթք ապահովութեան համար, դպրապետին, ժառանգորդների մասին Սաղմոս։ Ականջ դիր իմ խօսքերին, Տէր, եւ ուշ դարձրու աղաղակիս։ Ընդունիր ձայնն աղօթքներիս, թագաւոր իմ եւ Աստուած իմ։ Աղաչում եմ քեզ, Տէր, որ առաւօտեան լսես ձայնն իմ, առաւօտեան պատրաստ կը լինեմ քո առջեւ կանգնելու։ Դու անօրէնութիւն կամեցող Աստուած չես եւ քեզ մօտ չարամիտներ չեն բնակւում, թող յանցագործները չապրեն աչքիդ առջեւ։ Դու ատեցիր անօրէնութիւն գործողներին, կործանում ես բոլոր ստախոսներին, արիւնահեղ եւ նենգ մարդուց գարշում ես, Տէր, իսկ ես քո ամենաառատ ողորմութեան շնորհիւ կը մտնեմ տունդ եւ քեզ վայել ակնածանքով կերկրպագեմ սուրբ տաճարիդ մէջ։ Տէր, արդարութեամբ քո առաջնորդիր ինձ։ Իմ թշնամիների պատճառով ուղղիր իմ առջեւ ճանապարհները քո, քանզի նրանց բերանում ճշմարտութիւն չկայ եւ նրանց սրտերը ունայնացած են։ Գերեզմանի պէս բաց են կոկորդները նրանց, իսկ լեզուները լի նենգութեամբ։ Դատիր նրանց, Աստուած, որ ետ կանգնեն իրենց մտքերից։ Իրենց անչափ ամբարշտութեան համար վանիր նրանց, քանզի դառնացրին քեզ։ Թող ուրախանան բոլոր նրանք, որ յոյս են դնում քեզ վրայ, յաւիտեան թող ցնծան եւ դու ապրես նրանց մէջ։ Թող պարծենան քեզնով քո անունը սիրողները, քանզի դու պիտի օրհնես արդարին։ Տէր, քո սպառազինութեամբ պաշտպանեցիր մեզ։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց, օրհնեալ է յարութիւնը Քրիստոսի։